Үтүүкүн болоктун күндү көрөтчүлөр жары бүгүн биге катас бөйлөгөр келибит манна тааттан төрүттөк Мирослав Поповдин эрбер доллар ротно кини 10 жыл анарат түгөр манна келен каастотернен жи оттернен олорун халавта оноттон эсе мастерской арнан улуппос остол оноттон орон оңорор болбунан же билигин кинигитте кесетекпит онна кыртык үлән көрөкпит. Здорово, Мирослав. Здрасте. Хая. Үле хамнас бого? Үле бар. Үле бар де. Хакас болны. Хакас элбаха. Элбахте кап. Оннуптан туры бу чубай. Атак оңоро жанду. Бу валлагына кабриоль ден. Атак? Ага. Остол атага. Аа. Олон оллаждар. Төтө бүгүн хагаладым. Асыдаттан келеді, білеген, анығы келеді біт, түргенінің үрдақ болан, білеген ұржа бұл, бұған керен барықты. Бұл шығай тоқ мағай бұл орына материалғын осыны қаттан ұлаға тегіне? Бұл бәс, мантан ұла бұд, бұл жоқызғы қораттан, бәлем қатар ұлы бұд, камерная сушка, демалар бұл әде. Оннук махалан үлү дия түйүт. Оннук териттелер бааллар дия. Атылыр териттелер бааллар. Отчого бу маскытын олох бен или тутан каман көрүнөлөр булганда дийенген кайдакты. Упаковкалак болар. Алапа, олин кеге талар кыга хух. Ото дигине олох кугана хух. Үшөй мас бар. Это, ото тугунан сортунан үшөй мас демлар. Атыланар. Онда үшөй деген ол камераға қатырылды бұд, камерінен сушка деген болар. Ол болғаны қамна бат, әрие бар бат. Әйті өйтін тұғын тұтар. Құлық қыра ола. Қаддар ұттың бұлі кейі бәс бәті қатаран сұрдағына, ұстырыстатағына маңық бол бат де. Кені тұға маңық? Болар. Болар да. Болар. Қаддар бұл бұға бағырдық де. Бес арғы маңның қымдағы соғыс болады де? Енді температураға қаятаға де. Қатарлығынна де. Вакуумная сушка ен. Утын еттен обаттарын. Әті маңның бәті температура атақ қарбылда де. Өлеген қаратын қытатар көрдіқ. Оның аға қаята бар бат ене бітті? Емін ол туға ден, фишката ден қая бар бат ден. Бияға кәдәрігерхін бір күхін тас сиге ұлар болады. Онына хайыны мегіктір, ол онына қырды қая барған әп. Онында бұл естественная сушка деген қолығыр бәбіт. Мен күрішәндігер, күрішәнді хайын ұнырғылас болар. Ол болады, дәрбі туғынан қая барар. Күтігінан. Наға дұрғанды құрар өлейін. Қая барар. Онының ұратылағы бітті. Ұратылағы. Отчоғына сүрінден бәхінен туғанағында атын материалы ме оңырын көрі әтшігінді? Оттан қаратық дуынан тұттан көрбетім. Бияқа та ұнырық депесит материал. Дуп бұлай. Гәрете. Мәнді мен бір ұлғамағыңа дуп шиеттары, білім құтова шиеттары ағаланнар атылығылар. Оңынан тұттан көрбетім. Қытанағына неме тейт көрдіқ. Нато волок, туга дека ви, волокното дене била. Ако ти тоа денерек тоа, аријатен тите, оди ен тут тарга хапта ушој бое. Кайд два, тоа ојд два. Ушој. Тух полади, нучиле тоа полотнес, полотна. Не, катана. Полотна, катана. Бити пита ола касовот. Ата өлігін сүйіс жүгі ғылы тұрар болады? Дейт олық қалсы бат, ұнан барын кені волокын ота ұғын. Онынан нағар бір қамал ола. Оның мәнді ұғы, үшөй бай құрды, оның қыртық ұстығыстағы қамынан Смоленой карман ұғы бай қамала туға. Тақсан кәлі. Тақа кәлі әнсет. Хамнағас қынан маң тәптігі, ұяғына тәптігі. Отты тұғы бұл жа әм бәйін ұлық атын еделі әкі болайынды?
юрис юриси де лахын ол кайс катынан үлүлий де жүтүн телтеге да онтон эмиске ылан баран бу маска үлүлэрэп пенден маанан уханан көрөрэп пенден кахан хана акил бите уноттон эрдеттон хин оңорун ин көрөр булан яны мана да это улахан сыгыным могата э маска улахан сыгын ок ота мендин эттака жигине Доктор бар бар. Аймактар бар. Эбүгөлөр берди. Эбүгөлөр бер. Анда кайда хуусундар бар худо. Оо да. Худо нуктар деген балдар. Ата мен 5 жыл болду да. 5 аңар ким болду бул көсөтө. Аргайдык бен аны мен орон көрбөдүм дейин. Табылдыкча. Аа. Ден анталат аргайдык хаалан. Инструмент комуйдуунда. Инструмент комуна. Аа. Бу гаражкын шувайдык мастерская оңтурдунде. Көрөмүн бу. Бастан гараж бит. Гараж эте. Онтон. Тибе. Сүйөбайды. Аа, кеңен. Аа. Эссе кеңен бик кийден. Багана бар. Багана бар. Аа. Ачоны бастан айгин ток канаттавыта де бу уанарга. Ток канаттавыта де. Ток канаттавыта де така хөнө канаттав. Аа. Мен Кыспар арай орон аталыгы кумбадым. Эминнен масорун. Аны уллагына эвинде бир бедилер булс бар. Никита дек. Никитеттен ошолго бир себеп бит. Эй, там де гынаты тэ болор эбит. Эй. Аны авта дагынаны эстемарам. Эй, тикебиз бэмо орун. Вот. Аттан билгин ханан көрбөдүм. Сеп сына бит. Кихи бэтэн ордогона оннук бу аа өйдүрөбүт туу хөлөттөн такырып туу карахаттар көсөргөн мындан онна аттан урушной ден бэтэ туспа туу болади бэтэ туспа болчакта сынылах сынылах болай колобур бу ус ус бэтэ тус туспа болчалдар да кимере мандык оңорор кимере мандык оңорор мималах билген көрөмүн хин кайыбына о бу Ойын бетіріп көлін қолбыт. О, бұны кейдігені байлағы. Дие. Кейді. Мұны көрі араған дие. Мұны көрін, қарақынан көрінгін ара-араған. Олар фабрика бәжәтті үйден еңін көрдіп бұдақ болады. Қас бидді мастер бәті. Ол ұнық бәті тұспа. Тұтан қаван бәті талағынан болады. Ұнық, ұнық Оңордон антуган бринде турар. Дие. Аны мынны кийин оңор ботам, ары боростойду оңор. Оңор боростойду. Тие мен бир мартан шит атлас бул. Онна алам мынатан. YouTube көрбөдүм. Кайда кол булдыра биди. Оран туура яңа дог. Сегер туттаралар биди кийин көрөм. О бирас форни тууран алам мын туттар бидим. Онтон аймактар табарыстар. Хакастан келген болдулар. Аргайдык Хакастан келген болду. Кейин бөлүйөгө беттен улакман столярка акыга. Онун инструментин, инструментин ок багана да. Ок багана ок. Ол оңорарын шлифовальный хата то билин дөлөлү да. Шлифовальный машиналар. Ручной циркуляркалар. Аттан улам-улам. Тимиге YouTube жүрөп бите дек. Аны көрөн. Антан инструменттерге токтон агалатын же бастан тугулдун. Тострус, уструс ийм боло да? Бастан ал бу пыттан мана токтоо. Бастан кырдык сыга токуй дуреп. Эй, та, мен хада бу бу. Бу хеп болу деп. Бу барар эне. Же аттар керек күтү да. Оттан улам-улам опытран истахна адара мошна хати бакыгаттын. Кимдегенен атылан, ары ханылан. Ту билген да гана оннук доктор баалар. Мен атылы хана деп бит. Маттан ары ухун колу берди. Фугавалнестын. Өссө ухун. Остурлах надо. Остурустурда. Остурустурга. Надо ведь. Дело мне то острыми натуралы бу головра. Это бу меха редко туттулар, но туттулар. Бу
сверлильный станок. Үттүр. Бир преимущество это единен үттүрден именно тоған қырады. Тұтар бұл әнелігінен қолығыр бағыр туыры үтті. Үттен бұл ұрымна тоған қырады. Қардық тұрыл бұқынан де. Бұл ана та үрін аппарат тарцовашная пила де. Оның аккуратно бұғыр бұл әлі. Именно қас қырады тұрыл бұқынан. Әргетен беріңген радыс тұрыр бұққына. Мәне негер. Онтан бұл циркулярный станок масқайтар. Размерінен мәне қағырен. Параллельный опора та хаявыкна. Күштәк була, а? Урумны кыр доктор бар булачлар ди. Циркуляркалар. Кыр то механда гына ондык циркуляркалар балдар ата. Онтан бу уратыта ди чугун. Олох истин тасты туга барата. Чугун. Эннегенен улахан вибрация бер бет. Мен камнават. Соединительный мен тоқтырайын барта чугун болан кеу бағандық аджаны өгінден. Бөғот аға дейе? Бөғот аға. Бұлар, ата білген ұзы арғы ятыны бағарауын. Бұл метын. Үші күқтағы да? Үші күқтағы арғыдданы. Кәтет ұғын бұл. Атан инструменттерген атан интернеттен лағында әбедер қантанды. Ох, мантан. Талавын бері әден көрдігі мұла да? Көрдігі. Лавын бері логистика бұд тәйтші олар боламыд ағалалары ұстық олысы. Ота мағын нөгі ғақасты атақын ағалалар. Ол әме үші бағы ұслуға лақтар. Ол нөг ұслуға бар. Дәрі? Бұл ме? Вот. Бұл болдағына уақыт денер. Фрезерный стол, бейнгу. А, да? Бейнгу. Бейнгу. Это был, мантагата ген котовый был параллельный убор, мана эпиткан. Ага, обаттро. Это был чуть-чуть котдоха, мана был фрезер, ручной. Ручной фрезер, таннара янан турар. Сөп-сөп. Вот. А, никто не собрался. Бо, когда идёт марасаттар, пластина мороллер не, кини не идёрге, он его столга, олар дам бега. Удобнее же да, мне сама это у нас шурупает на махалово. Олық точный настройкатынан алдыратын. Қалыңынан көріңінде. Алдыраттан кейін елетінен настройкалы. Түргенде. Түрге. Әрие иманы тұрбақын бұлады. Бәңгі дейінде. Кейі елетіне ағар, елігер тұн, әлі бағар қайықын бұлады. Қамсаңын ой алдыран бе еқін сөп. Ото маңына бұл строго тоғын қырадыс. Нағынан... Сая әнде. Сая әнде көрдіқ. Бұл интернеттен Хақа Астанан кәлбіде. Ленташына әпіладе. Оларым хағына сөп көрдіғ әті. Білген әме аразымера қыра дем болды. Бұл 12 әнті мәтірі қолы бұл. Мен 16 қаптағынайын. Қайтық бұн бағардақ бұна, шпон ауырып бұн бағардақ бұна де атайырғы оғаттарға барам бұн қайыттарын кәлімін. Мен өлейін. Жәме олары тархана бар де? Олары тархана бар. Бұл өптірір көрдік те? Бұл оланы өптен рейсмус ден. Әй, рейсмус, То ұстыруыз бір көліңе болдаға де. Бір қалығынан қайыр. Настройкалан де? Настройкалан. Манан әрген үйәт өйраған алдыра
Юхат ахараган, ал радио ахараган. Устурус бир, бийин уха. Хүддах, күстах, шөй. Ота столярка бир тутах туга. Мантыга табах, табылды баккын. Бен туспан немалахын ду, бу осту лоппос. Ази бен этен лахаддын ди. Хорох би коллегаларын, дизеляхтарын, холовар хайгаларын ди. Бочар бар ден. Бочар ден, о, нема ден, бин неманан орар булах, пати бар. Атындык ордын даны, о, осту олын селея, мандык токур юду, мандык токур юду. Нек бравлалар баалар, хэм бир. Орар. Тон бошара ол атын тоогар көстер. Бо атаган формата, узора, хайдагын ин көрөн. Эй, эп. Олантан баарар. Нок. Жер билген отчона күндү көрөчүлөр, а Мирслаптын түгөрөттөн. А, омдо болуп бут. Атак оңоро деп, но тон көгөстөк оно сас көддөр. А, угукка. Жер. Анага үйө тугунан дистанциондан быйла барар хабу. Вот, она манна каргадык. Көрөн. Бравлы бүгітіна маска күнбе олық тақтағыны. Манна мен мантыға бұтына ада. Бұрда дистанционка да? Дистанционка. Анығы үйе тұғына. Онна бұ, бұ шабыл оннан бұ. Бұ қолу бұр. Бұ подшипник, онна бұ подшипник. Бо манан, онна манан әккеретен әрете пашып. Эй, дей. Бат, именно бу. Именно дуылар, дей. Ман, барар. Бу көрін көмейін, күнді бір әштілер. Бу батшибінікке дағайыр, бу кеп, аха, абырыз еген. Ачауына кене ұруына манан де ұлан көмейір. Манан ахара баран қау баққын ең деу көпті. Жүй Анна гордок. Э, бастыкы рыга олох. И чок кайда ха. Э, бу тохтак болган шиев ки эрелле хостук барган. Аннок. Билем аны бен хайрын гүндүк бота ходи. Я. Онто маны малагыня толар атабыт. Аа. Бу ханарес тохулла хадда. Кабриол ден атах. Антон эми этинен батыгандарганда. Яха. Илатым болот. О, эми. Эй, бу манан? Эми манна калам бит. Айыгут. Мен тышнайды. Фрезер бидер каламмит.
тас жүнүн тан тугунан кайым. Төбөлү основной формада тахан. А, формада тахан. Күндүкөрөчүлөр, көрөнгөбүн. Бу барта каз бидди. Кнопката боллагана установка кенен, установка ленкеле. Тутторголос наха удобный бидди. Табугастах. Наган көрдүм эсе мандыкы мен. Мен мастер боло арттым гана барам. Бу мандык тутталларын же дистанцион гана туттар мастер. Аны голо хернен деп. Нок. Бот. Чубай. Мандык. Тох болан тагысты ди атак. Онтон маны же чөшөм берен. Де аны бу мунуктарын төкөнү тәһин, онна шлифуйдан. А. Бу бастан ыктырын оңор бу деп кинди. Каптаһаннан. Бу уллана эме бәте бир тох. Нема ди кадо китерес ди кадо. Каста каптаһантан оңор да хона кини. Холо бир массин бир үйөдүн тогара камныр булады. А. Сиго барар, куурар, каястан бат. Эди. Кайды бат. Болар эбит да? Аны булдан оңордо калды. Брус. Билгенте калыбыр. Тохтан клеёный брус тен арланан ди. Мхм. Эти клеёный брустан тутулуу ди истени та каястан бат. Аа, ди. А. Ото. Онто маны беребинеттен эрбенеллен тахыбыт брус. Хаян да хая барар ди. Бу ол курдук сен. Ди. Мүлүк бир мастан оңорон таардахына кайдан сөп. Технология кайдан эр була ди. Нок. Ол эми муну бого таа болгон дин да. Бого бол эми остобу цирее турар ди. Элбах сегменттен комен таардахына. Бул аны урамыт көрдүрөт да. Оп. Бір абыла бар, қолы бір. Қалыңа екі төгіл болықтақ келейден әрігер ден. Оны бұлланы бұл, мен қолы бір запасам дебі күрдік. Олы қамна батын ден қалыңа ағар өсі кронғырымын. Қағыда келей деймін. Өчіғана кені кедір ибет, әрие бар бат, бәбәтін тұтар. Олы бір мәнна болған күлдіға бұл бір болықыны ұмса атар. Бұт дейірі қатар. Дес. Кені маңнық көні қатыр? Састыры де, массағының көрінеме қайырлар. Бейірі маңнық көні қатыр, бейірі маңнық көні қатыр. Олейін ұтарыда қаянлар қамсы өбіқтан. Дес, маңнық кейтерістәк де. Кейтерістәк. Сөп-сөп. Көрес туа? Ата жон сүрінден туға қастыр дуен. Бәйін оңыр бұққын атығыта харын еғам дейді бұты? Хақа ғандан әр өлі дейді? Дегіне бәйім оңыр бұққын оңыр оқтын ға бағыр бұн. Бәйім задуңқалар дақ болығам дейді. Ол задуңқалар бұн оңыр оқтын. Ол әбіреме дейді бәді. Хақа әсірді бар, хақа әс кейрен ер, кейрен ер. Бәйім дебәр доспейден. Қос ағынларын тұрыр деп етірі өз сұлы болды. Сапожник, біз сапог дейін әп көтілдерді. Үксін жон ұттаты деме білін. Жон кәнеке қаяты. Дыспы еген ары мәлттіғын білілі. Ол еген орон еген. Мас орон, мас олап. Бас, мас остол. Бәз интересілей, кияғы кәләмміт бұ қадда өлелерін, қамдырын көрді бүт. Күнді көрәшілер, үдді интересілей, еғытты кәпсетен бара тұруын білен бағат өсі олатын егер күрдік. Онтан Мирославқа мақтаны қайын. Қарға келбі кете мақта. Бәйін үліған тән қаратық үлістіпікер, сырдапыпікер. Оныттан Жон хакасты тұрады деген, оның хакас әлбақ болдың, үл әлбақ болдың. Оның көмілі әкшілерден әнін, кенгектің бағарам болу олай.
Бар. Мен төрөп бит оолум да бар. Аа. Аллах биддемет кирен. Кайыр. Онна тете бүгүн адан келбеде. Оолор өгөн. Аа. Бир товары хем эме келен көмөлө айтты. Аа. Дак турган камдын улах. Чада чади. Ото кайыу ят көмөлө ачылды дахын дие. Аа. Чонун күндү көрөшлөр Мирславка өсөтөгөл мактанан турамыт. Этебит. Эгенттө мандык Мирслав попуп курдук. Эрбертен билер боллахатна меха Telegram канал бар кирен. Эрберт деген суруйум, онно буланыңыз. Бага сана агдылар деген үллестиң ден ыңравыт. Оноттон аны скефирге көш хадер. Насыл хадер.